Warga yang sedang bertugas menjaga hutan di Desa Betek, Kecamatan Gading, Kabupaten Probolinggo, mendapati sepasang remaja di bawah umur sedang berbuat mesum di dalam hutan pada Kamis 19 Juni lalu. Warga kemudian merekam insiden tersebut sebagai barang bukti, serta menangkap yang bersangkutan untuk dimintai keterangan. Dilansir oleh Kompas.com, petugas Satpol PP Kecamatan Gading, Masda mengatakan, insiden tersebut bermula ketika warga mendengar suara laki-laki dan perempuan dalam hutan. Saat dicari sumber suara, warga kemudian mendapati sepasang remaja sedang berbuat mesum di atas tanah beralaskan sarung di siang bolong. Mereka kemudian dibawa ke kantor desa untuk dimintai keterangan. Diketahui sepasang remaja berinisial EW dan AI itu berasal dari Kecamatan Kerjengan. Satpol PP kemudian memanggil kedua orang tua mereka agar mengetahui insiden tersebut dan diharapkan menjaga anaknya. Sepasang remaja itu kemudian diminta untuk menandatangani surat pernyataan bermaterai yang isinya mengakui telah berbuat tindak pidana asusila serta berjanji tidak akan mengulangi perbuatannya lagi. Jika kembali melakukannya, mereka siap diproses sesuai hukum yang berlaku. Atas insiden tersebut, Masda mengaku akan meningkatkan patroli dan pemantauan di hutan Desa Betek agar kejadian serupa tidak terjadi lagi. Demikian Tribun News Update hari ini. Nantikan berita terbaru lainnya hanya di tribunnews.com. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.